Bonjour. Il y a le bruit et l'odeur évoqués jadis par un maire de Paris un peu populiste. Et il y a la submersion par les flux dont certains se croient aujourd'hui l'objet. Alors, après avoir consacré un précédent épisode de ma chronique, L'œil du maire, à ces bruits, je voudrais aujourd'hui évoquer les odeurs de Paris. Les odeurs de la ville évoquent le meilleur et le pire. L'attirance et le dégoût. Une ville, c'est un univers de sensations olfactives, apaisantes ou entêtantes, enivrantes ou écœurantes. Une ville, ce sont des parfums. Le mot parfum vient peut-être lui-même de l'expression perfumé, qui signifie par la fumée. Il évoque les usages traditionnels des fumigations sacrées, médicinales ou rituelles. On en ressent l'origine littérale quand, en passant devant le portail d'une église, on perçoit l'odeur de la cire ou de l'encens. Il est sans doute paradoxal de faire une chronique visuelle de Paris pour parler de ce qui ne se voit pas, mais qui se devine à l'œil nu. Comme l'odeur des pavés mouillés, sous une bruine tiède de printemps, celle du café chaud sur le zinc éclairé dans la nuit d'un petit matin d'hiver, celle du pain frais aux abords d'une boulangerie l'automne, celle de l'anis d'une moresque crémeuse sur une terrasse l'été. Il y a les odeurs des saisons et celles du passé. Qui d'entre nous n'a pas de souvenir intimement lié à des odeurs de l'enfance? Qui n'a pas son odeur de marron chaud dans la rue à la sortie de l'école? De Guermantes à Paris, tel Marcel Proust, chacun a sa Madeleine, une odeur qui, dès que nous la retrouvons, nous plonge soudain dans un abîme de nostalgie en nous projetant des années en arrière. Comme parfois au détour d'une rue, le parfum d'une passante ou d'un passant nous rappelle un être aimé, une époque révolue. Un effluve peut nous troubler pendant des heures ou des jours. Chaque ville a son odeur. C'est Baudelaire qui l'écrivait au terme d'un triste séjour à Bruxelles, déçu par cette pauvre Belgique. On dit que chaque ville, chaque pays a son odeur. Paris, dit-on, sent ou sentait le chou aigre. Le Cap sent le mouton. La Russie sent le cuir. Lyon sent le charbon. Bruxelles sent le savon noir. Les chambres d'hôtel sentent le savon noir, avec lequel elles ont été lavées. Les lits sentent le savon noir, ce qui engendre l'insomnie pendant les premiers jours. Les serviettes sentent le savon noir. Les trottoirs sentent le savon noir. Et moi, je pense aux odeurs de bagel frais à New York, chez H&H ou du saumon chez Zabar's. L'odeur crémeuse et un peu écœurante du café qui n'est pas la même qu'à Rome, bien plus corsée et entêtante. L'odeur des pitotes d'Aboulafia Yafo ou celle du za'atar, qu'on sert dans de vieux journaux froissés pour y tremper le pain au sésame rôti dans la vieille ville de Jérusalem. Ou au port de Tunis qu'on imagine en écoutant Patrick Bruel. Et l'odeur du jasmin qu'il tenait dans ses mains au café des délices. Quand j'habitais aux États-Unis, je me souviens que les Français décrivaient l'image d'un peuple mal lavé. Le cliché, ou l'odeur devrais-je dire, était tenace, peut-être une survivance d'un passé décrit par les poètes et les auteurs littéraires. Sous la plume d'un Baudelaire au XIXe siècle, les villes possédaient une identité olfactive. La littérature regorge de descriptions apocalyptiques ou méphitiques. Il faut reconnaître que Paris a longtemps été une ville associée à la pestilence et à la charogne. Qu'on songe à la place des Innocents, vaste charnier au cœur de la ville, où les corps putréfiés avaient fini par rendre meubles les rues qui s'effondraient parfois en portant passants et immeubles avec elles dans leurs émanations pestilentielles et mortifères. Qu'on songe aux épisodes de la peste et aux cadavres intouchables qui s'amoncelaient dans les rues. Qu'on songe à ceux abandonnés ou jetés à la Seine par les massacres, tels la Saint-Barthélemy. Qu'on songe encore à la puanteur plus ordinaire des rues de Paris, aux égouts à ciel ouvert à l'époque où chacun vidait sans crier gare son seau d'aisance à même la chaussée, avant les trottoirs et le tout à l'égout. Encore au XVIIIe siècle, les gens de la Seine, reconstitués par l'historienne Isabelle Bacouche, dont j'ai déjà évoqué le travail ici, comptaient ces bouchers et tripiers qui nettoyaient boyaux et abats à même le fleuve, jusqu'à ce que l'hygiénisme finisse par en interdire la pratique. Dans les années 60 encore, au cœur du plus vieux marché de Paris, avant son exil à Rungis, Julien Gracq décrivait ainsi le trou des Halles. L'évulsion du cœur secret de la capitale, cœur certes plein d'ordures, mais d'où montait sur la ville aux heures avancées de la nuit un fumet de canaillerie lourde et sanguine, qui était de toutes les essences de son parfum composite, l'odeur la plus originale, odeur intime d'une ville grossie autour d'un peloton inextricable de boyaux fermentants, ayant pour noyau moyenâgeux ses rudes boucheries et de triperies. Et même quand j'étais enfant, on ne pouvait pas marcher à Paris sans poser le pied dans une crotte de chien. C'était avant les motocrottes de Jacques Chirac et surtout avant les contraventions de Bertrand Delanoë. Il y eut même une chanson de Jacques Dutronc qui pour moi évoque toujours cette époque et ses odeurs. Ah, les bêtes de Paris, les chiens n'ont pas disparu, au contraire, ils n'ont jamais été si nombreux, avec leur senteur de poils mouillés. Et si les chevaux sont moins omniprésents que jadis, ils sont toujours là, chevauchés par les gardes républicains, laissant dans leur sillon la trace visuelle et olfactive de leur passage que tous les cyclistes et piétons de Paris savent reconnaître et contourner, comme les Parisiens savent éviter la fiente des pigeons.
Les chevaux du 19e siècle furent remplacés par les voitures du 20e, avec leurs odeurs rutilantes de cuir, d'acier et d'essence. Et si la pollution n'a pas vraiment d'odeur, celle des pots d'échappement est asphyxiante quand on se tient au cul d'un bus ou d'un camion. Mais je dois confesser un goût presque suspect pour l'odeur de l'essence fraîche, et j'en viens parfois à regretter celle des stations-service qui ont pratiquement disparu de nos villes, où on respire, certes mieux, comme je regrette l'élégance des vieilles voitures qu'on aperçoit encore parfois dans la rue et que j'attrape souvent dans mon objectif. J'aime leur bruit de vieux fauves qui feulent et l'odeur de cuir et de cuivre qui ensourd. Si chaque ville a son odeur, chaque quartier a la sienne. Il y a les odeurs qui évoquent un lieu, une culture, une saison ou une fête. Celle des loulaves et des étrogues, ses branches de palmier et ses draps aux effluves de citron à l'automne, rue des Rosiers. L'odeur des cerisiers en fleurs à Saint-Paul ou au square Marie-Trintignant. Celle des tilleuls des Tuileries, des marronniers du Luxembourg ou des saules de la Seine. L'odeur des épices de l'Asie, rue Homer ou rue Volta, dans le quartier chinois du Marais, avec des échoppes qui me rappellent Hong Kong. L'odeur du tagine chez Omar ou au marché des enfants rouges. L'odeur du café à la cardamone. Celle du thé à la menthe et aux pignons qui, dès les abords de la grande mosquée, convoque instantanément les images de l'Orient. D'ailleurs, on est juste à côté. Je vous laisse, j'y vais. À bientôt pour une nouvelle chronique.